Gelle hille ekko manje comments gocche de, "Bhante, ami olonge gorib manuj, mod no bejile hebar nei," anya dhoronor. Mui ta hodan sunine ekkan hoda mane idot utte de. Buddho jugot olode bhantegune bosobacche sejele Buddho loi dorson gora jedak. Te Bhogobane se bhantegunore mane bichar gotto. Bile henjan hingiri heyo, dokke guri solli. Te sot bhantegune tarayo hodak ja obosta te. Se bojor sangadik guri bajarot poranai manuchchune mane bhantegune ekka duk peyo nai. E tara soraborgiyo bhikkhune tara hodonne, "Ami o bhante arame roye." Bile, "A hene tumi arame rola?" Hodonne, "A bhante, iye, ami ekkan buddhi gojjedi. Bile ibe sorga, iye, Srotapatti, ibe Sokridagami, ibe Onagami, ibe Orohot," edanye dondor guri hoye. Da ekkune hode dan gojjonne siyot heyedi hor. Bhogoban Buddho hotte, "Mok purush, tumi singiri no hene, gorom gorom aguno tola hene no hela. Jehetu muribayo norogot jeba, norogot gele gorom gorom aguno tola hebagoi." Sei hoide daigot se sroddhar dan, sroddha gojje danani no henei tumi gorom gorom aguno tola hene no hela. Bhantegunor oide olode siyen osommuk jibika. Hono ekko bhanteye sanye dhoronor pagara nagara ba sanye dhoronor oloukik riddhi no pacche bade riddhi parong. Sanye dhoronor gurinei jodi mane te jodi dayogottun te jodi sroddha adai gurinei dan grohon gorile, sigun nahi muri gele norogot jan. Osommuk jibika jettur jeye olode pap oi. E moro mane se mone hocche de abadar nei, jokke se manuccho nang iye comments ot hor. Mod no bejile hinabe gorib manuj. Iyen hobor pang mui obossoi, te nabile te bejede sette te se odanotte siyan noi. Mui tare hub dhonnobad janang, te hi hoide amar ei jatto belai settoman guri sinte gojje. Te more te se belai ekka hoda batta hoi dibar lai ekko hi hom ari tuli di. Te olode sen ekko point ekko degede de ai more, sen hobatte. Asole olode ami judiyo ba mone gori hissu ari nei, bhat hebar ba income hissu ari nei, judiyo ba mone gorleyo noi, ari je age. Haje ma babe lega pora sigibatte siyen olok ami lega pora no sigi jogon, ikkunu hi hoide sagori bagori no pei jogon, te tenga puji ala jala nei de je ami business-ot dottong. Haje sen olai ikkunu duk hosto guri guri ha poribo, duk kam gora poribo. 2013-ot naki 14-ot ekkan ghotona. Ikko, idu ikko mane iye guro ecche mo sidu. Mui tara sidu hoyek palla dhormo hoda hoyongoi. Dhormo hoda olode mane ei poncho banijjo bebsa hoda hoda jene je modo hoda yo ecchegoi. To haje se hodani jokke hoyong mui, se hodagani maddhome manuchunore bujibatte seyong, mod no bujibar lai se belai. E siyot se desona sunye bola guro sibe obossoi. Sedinne mane mui do emne bidire rongotte, hi ham goro, hingiri ho, hono tara mod bejende sen do, hono mor iye no elo, janayo no elo. Bidire gocchong haner. Ai hoyong ratte hanor. Ade iye, ami mod bejede hide senotte lajange hor. Manje ek doge han, ami ek doge hei. Ese sen lajange hotte. Mane mui monone babi jeyonge ai. Judi hamakkai judi sot gyanan judi sumile sigon guro oleyo, je ekka laj gore sanye bojong hamanit gotto jenei bojong hamanit judi ole malen. Manjor koti jeni bojong hobor pele ai. Hajei ek dagi do ullo agon. Ullo jattune tara hobakke hi pap odo. Mui hi hoide se ek bodol mod dinedi sagori pangor, ek bodol mod dinedi tenga pangor, mui se tengaun suge suge hei parongor. Hoi, hoi, bola iye. Bojonge gojje income-or tenga jittur jeyon borgot nei. Tor judi income-an judi, tor judi hameyan judi bojongot, bojong pottoi judi hame judi oide noi, se tenga poije jonomot borgot no pai. Ron dukko gojje hameye tenga poijegun borgot on. Haje sen olai tui je babor, mui hi hoide mod bejei dibe ekko tenga hamene hame hei parongor. Ekka guri babi sade, gorot nitto osuk pore no jai siyo. Hittei, haron sigun bojonge hameye de toi, bojonge hameye de toi. Te sen olai se jinissan bhul dharona, bhul bhabona. Te jara nahi sen hobor pan, iye, bojonge sen jara gyanot some, tara je lajan. Tara ta bap ma gune bile mod bejon, sette bile te mane he lajatte. Tumiyo tomar mane bises guri jara jara mod beji, tarayo mane sini babana dorkar, posabagunotte. Posabane hobor pele tara hi obak, "O, ami mod bejede hi." Oni? Te arekkan hoda agede olode noi. Se mane je se manuchchun hoda hoi dongotte ari. Tarar ghotona hi oye? Tarar ghotona hi oye? Mane iye gojjonde. Te olode hotte bile ek palla. Ei jodo ei modtan bejede, he henele iye mane modtanotte ami nitto suk no dede gorot. Mod bejana bondo gor har pore. Ta mokkoi tare ekkan hoda holo. Tenga poije hameyo paro, sedame no puloi tor, tenga poije hamei no paroi. Ai hingiri no hele hingiri hedong, hotte. Hissu hamor ojo guri no paroi. Tar mane ta mokkor nojoreyo olode te, ta nekko ekdom nakara. Mane ekdom hami hole no parede ai, tar mane olode. Senotte do senok guri habatte, te hotte. Te mod bejede habangotte tare mui. Haje senotte bap lok, ma lok, bon lok, ami Buddho dhormo obolombi. Dhormogan, dhormo niyome do haje no hoyo, no hoi noi. Somajor niyome no hoi desi. Buddhor je, ami je Buddho dhormo obolombi, Buddho dhormot je osommuk jibika hoda, mui siyen oi mane bangi donge. Aro jara jara nahi tumi mane comments gojjo, bekkunore mui dhonnobad janangor. Te judiyo ba senokke dhoronor hono jonor proshno judi thele, sini je ekkan ekkan guri uttor dibar lai sem. Jete parong. O accha, arekkan proshno ecche de. Ye Bonobhante belai. Bonobhante rai bile hi Srabok Buddho hon ek dagi. Senokke dhoronor belai. Tobe mui se belai hoda hodong no sem. Hitte ole Sroddheyo Bonobhante te orohot oi na noi mui iyen hobor no pang. Mui nije orohot noi. Te hone hi hobo siyen ole jar je bebar, mui siyot mane hissu hodong no sang. Hitte hole orohotore orohot noi holeyo je oporad obo. Jibe orohot sibere judi orohot noi hole sibere sokke oporad obo. Te jibe orohot noi sibere orohot hole oporad obo. Aje Sroddheyo Bonobhante te orohot ok ba no ok, siyen noi hi eje ba hi jai. Hissu noi eje, hissu noi jai. To jai loi thai thele bhalo. Manje, mane manje hi gotton, manje hingiri, mane hone homba sini, sini hi lab, nije homba in bhalo. Nije mane hi niti palar. Nije sil palar no palar, iyen oi sana. Nije niti adorsho palar no palar, iyen rini sana. Mottun sil agon na nei, iyen rini sana. Mottun mui hi hoide somajor unnoti haman sangor na no sangor, iyen rini sana. Manjor duj, manjor bul, ini no thogai. Sot manuj jara obak, ei sot manje tara, gom manuchchune tara, manjor duj gun no thogenei. Manjor dujchani no senei, nijor dujchan thogebar san sob somoi. Manjor buluni no senei, nijor buluni rini san sob somoi. Te amar bhantegunor hamani olode, nabile ami je dhormo hoda hode somoyot ei jedokkani hoda hoi, ini ami haro jonore duj dibette noi. Bhogoban Buddhor je niyom niti hoda batta age, iyeni ami prochar guri di, jahate manuchchune jahate tara se hodani doge doge achar acharon gurinei guri tara hi hoide sugi oi paron.